Ani purbo boktano, ani sai swkang kok sai thanai chini oroni senior citizen ni president, tai GS, borok khukti khna khna, o koyek din ni swkang je kerong raida bojakmani twi, abo to norok kaham khe khna kha, kokno to bar bar sanani kok liya. Puilano ang oro tini manjak phainai takhuk tai bukhuk chongno ani paiphlaiya hamjakma yapharo. Khub kosto khalai satung giring giring bwrwi chwrai joto guri phaimani bagwi. Tai chini oro ani ganao tongnai joto senior rokno ani paiphlaiya hamjakma, tai bazar hati wngnai, tai phalnai borokno ani paiphlaiya hamjakma yapharo. Thaisa thainwi kok sanani nangmani kok hwnkhe hai, chini Tripura ni laibuma ba history sanani thangkhe sabaya bwkhao se mukti phaio swkang kubugwi. O ain swnama to swkango chiko taltham se kaya kho. Aboni swkang Tripura hao tamo tongmani? Chwng rajtontro tongmani, raja bai toljak tongmani, chwng rajani twi dulma bai chwng kwbangma jagao tongwi phaimani. Tamo tong chini Tripura hao, Tiprasarok kwbangma jati tongo. Oro sudu Debbarma simiya, Molsom, Kalpeng, Jamatia jotto halamno tongmani. Tai wanjwibo tongo kwcham. Phiyaba a je rajtontroni amalo raja yakarwi kwlang thangmani poreo phano se chini Tripura hao aswk osringkhol wngya kho, shanti. Kono kok thaisani bagwi walaina nangya, sikok kwrwi, dagait kwrwi, mungsa kwrwi. Tamo wngkha naidi takhuk tai bukhuk. Tripura hao tamo wngkha o illegal migrant rok phaimani karonwi chwng tini wansugwi naikhe wanama singcha nerakal. 1971 salo Indira Murti jwng gani chwng khwnao, a Bangladesh ni phainai rokno phirok talangna tongmani, abo phirogwi talangya tabuk sak koise to. Sabo hui ton, abo sabo hui ton, abo political leader rokno hui tongkha. Sabo hui political leader rok. Chwngno khe sao tam hwnwi kwbangma jagano saka, ang neta chakla hai khe rwnai, ang hai hwnkhe hai khe rwnai, bebak huijak. Rohoya. Aboni bagwi tini o Bisramganj hati o, mo Bisramganj hati tongmani ya, mo Lenglama hati tongmani se, o jaga raja bathak bathakwi thangmani jaga. Tini o Lenglama hati tamo tongmani, omo Bisramganj bazar sijak thangkha. Tai koyek bosorni pore omo Lenglama hati ni to tongno, o porichoi to da tongno. Ang obono swngna muchungo o amchaini chini takhuk tei bukhuk tongno, nongni thwi kwrwi de? Chini hai nongni thwi kwrwi de? Yang le horni chosma salo thubui hor swnam tongmani salno bui do. Ha? Yang kwmano ro? Tini wansok lai tongo chwng o Bisramganj ADC tongma se, mo tamo swnamwi khibirkha, mo general swnam khibirkha. Tamo wngkha, bo amalo, abo norok siya de. Tini chwng tamo wngna nangkha, tini o jaga o, o program, oro kunu political ni banner kwrwi. Jotto Tiprasarok jotto nokhorna nangmani, jotto khorang tisana nangmani chwng tini. Chwng bobishoto tamo wngnai? Wansugwi nai de takhuk tei bukhukrok, bwswk thwilai khe chini Tripura hao wanama singcha khalaiwi. Chwng tini rajtontro kwmai thangmani pore 1949, 15 October o Kanchanpur ba Devi jokhon India government ni thani yaphari rwphuru chini Tiprasano sokomo chibini yaphari rwmani ya hai se. Chini Tiprasano naikani khaiwi twi dului tongnani bagwi yaphari rwma se. Tini tamo wngkha? Purbo Pakistan ni Bangladesh ni borok phaiwi tamo khalai khe naidi. Chini borok bebak jaga se tola. Puso bo naidi chwng tola. Kono office adalot thangwi naidi. Bebak jaga se tola. Political o thangwi naidi bebak jaga se tola. Norok siya de tabuk bo. Chawi thangnani simi no norok wansuk lai sidi. Chini hak kwmai thangmani, chini yaba tolani hak kwmai thangmani norok sai maya de. Tini o Bisramganj hati, o Lenglama hati no Bisramganj bazar swnamwi khibi rwkha, pogwi thangma khe norok. Aboni bagwi phadi, chwng baksa khorang tisalai hino. Tamo wngkha, muitu manwi phai turuk turuk. 80 sonni simi tamo sabo silai tikha. PNB silai tikha, tamni bagwi? O illegal migrant rokno rohornani bagwi tini silai ma tikha. Silai tikhani tamo hinjaka, ugrobadi hinjaka, ugroponthi hinjaka, kintu borok ugroponthi ya. Borok Tiprasano mwthangnani bagwi sengkrak hisabe borok thangkha. PNB ni amalo Bijoy Rangkhol president hisabe samung tangwi twi phaikha. Bijoy Rangkholni je chukti ni madhyome bo tabukbo bastob wngya. ATTF silai twi surrender khai phaibo, aphuru bo tongmani chukti, inner line permit chai khanya tongmani. ADC area o police rwna tongmani, tabukbo rwya. Tangwi rwjak ya hwn chwng saiya man. Chini public rok khorang tisayani karonwi no tabuk sak jora neta rok suno abo kholobwi rang chawi milar khe thwi tongo. Wansok di chwng tabuk abo hai jora liya tabuk. Chini hano narwknani. Omo hai bai narwk man glak. Chwng jotono nogo thwi tongnani jora ya, chwng khorang ma tisanai. 80 son danga nangwi tamo wngkha? Kwbangma chini borok butharjakha. Boga basa rogo, boga pha rogo nuk khuna le norok. Pogwi da thangma khe norok butharjak bai mani. Abo sa butharkha ba, illegal migrant no sino tani buthar pai kha bwle. Chini jaga hano nanani bagwi. Pogwi thani hai abono. Abono pogwi thanani kok ya. Omo kuni sompodaini kok ya. Bastob kotana kok no ma sao. Je samani kubui ni sanai, kubui saino thwinai, ang khogwi sai thwiya, tatal sai, tatal saibo thwiya. Tini, tamo wngkha naidi, o illegal migrant no phaimani karonwi, NLFT ATTF ni silai tilaiwi, kwbangma thwikha, sabo thwikha. Indian force bo kwbangma thwikha, chini Tiprasa bo kwbangma thwikha hai se. Tangwi, o illegal migrant no police o habwi, chini borok no kwbangma kogwi butharkha. Pogwi thangbai khe aida norok. Pognani kok ya. Tabuk BJP sorkar phaimani bisingtwi. BJP sorkar naikhe santi sompoti mwthangwi tonnani bagwi. Chini bolongo tongnai rokno jotto phirogwi phaibai jini phirogwi twi phaikha. Phirok tubumani birik bisingo. Tini o illegal migrant Purbo Pakistan ni ba Bangladesh ni phainai rokno chinnito khainani bagwi kaisa kerong raida swnamkha. Bwswk, bwswk din kakha ba tabuk. Abo swnammani 3 mas wngkha na. Taltham rok kathik kathik wngkha na. Saboni karon wngkha bo. Chini Bubagrani bisingtwi ba Tipra Mothani chini first koktun thwinai, kok bwlai rohonai, chini Ranjit Sir Debbarma, Ramchandra Ghat ni MLA, bo chithi swikha. India government ni thani, sorkar doptor ni thani. Swimani bisingo kwbangma borok bo swnamkha. Tabuk hwnkhe o illegal migrant rokno siniwi, chinnito khaiwi, je swkangmano push back rohornani bagwi bebosta nadi. Hikhe chwng jodi thwi tongkha khe bahai khe wngnai ba? Chwng nok gana o tongwi tini. Tamo wngkha naidi takhuk tei bukhukrok. O Bisramganj hati, o Bisramganj hati tongmani a bar bar kok sana khlai Lenglama hati tongmani. Omo ADC area tongmani, tini Bisramganj bazar wng thangkha. Ani bwsa bwtwi rok ani subo sabo rok sisi nomo Lenglama hati hwnwi. O swijak nai poriwi se borok sinai. Kwbangma no hai bumung swlai khibiri kahai te. Kwbangma ADC area no general swnam khibka, sabo swnam ka. Abo CPM ni amalo bisi swnamjak kha. Aboni bagwi takhuk tai bukhukrok chwng sinani nangkha tabuk. Samung narwknani hinkhe kubui kokno kirinani kok ya hai se. Tini kubui, agini buisu bura rok sao. Kubui ni khe dongso kwrwi. Tatal khe komor nai, komor nai, tatal komor nai, kubui jidi nai. Aboni bagwi a kubui ni pokho bo nwng saichung se kubui hinwi tongkha, tamo buthari paijak nai. Kwbangma buthari tono, om hai kubui kok sanai rokno, onatho case phasongwi jelo dawi chobwi tonwi saja poncho rwo. Sabo rw illegal migrant rok. Karon ang asa kwrwi, oroni Tripura hani force bai, jesebani force swnamdi hai se. Truck force swnam phano abo karjokori wngla. Tangwi hingkha khe o Tripura hao illegal rok kwbangma force ni officer kotor kotor tongo. Ale bisas khai maya. Ale bisas khai maya. Tangwi hingkhe 80 son danga nangphuru chini Tripura Rifle rok, Tripura Police rok silai ponjo se ma tiliya. Tangwi aphuru central ni post phai se chwng bai se bwle a kubui kokno sarakya. Kintu oro leader kwbangma tongo, borok sarakya kubui kokno. Tini ang sao, abo bastob, kwbangma jaga thangwi swngwi naidi. Ma tiliya sipai aphuru je, 80 sono je police khainai rokno swngwi naidi. Magazine no bo silai dajak tong paikha. Olo magazine no sobai je silai ma twi si hwnwi khwnao. Omai kubui kati. Aboni bagwi o kubui kokno o chwrai 80 sonni pore achainai rok si sino ba tabuk saka se khwnanai. Aboni bagwi Tiprasa rok ja oroni agi kwcham wanjwi rok norok bo hojak tongdi. O illegal migrant rok borok kuno takhuk siya bukhuk siya. Bo je kuno somoi bono hanna khalai thang mano. Tini khwnao, thaise ani purbo bokto sai thangkha. Tini news o bo nukha. Chini oroni Bisramganj ba o Lenglama hatini Kalibari ni se sikok habwi rang khogwi talang thango. Ba kuto se kagoj kwmai tongo, kuto se kagoj khokjak tongo. Chini, ha, abo sabo khalai ba, o illegal migrant no force khaimani bagwi, ain ni bisingtwi habwi, kagoj potro swnamwi, boso office mwrwknai hinkhe ba bono khogrwi ekha tang phainai ba, bo khogrwnai bwle. Aboni bagwi, chwng sichana nangnai, chwng baksa, rajnitik no torjak kha hinkhe le, chwng komorwi thangsinai hai se. Rajniti ni jora rajnitik, jatini kok sanani jora jatini. Tini o jaga o, chini o Master kamini sikla bodolrokni uddota bai khe uansukma, hamjakmani bisingtwi, dophano hamjakmani bisingtwi khorang tisanani bagwi tini kaisa rally khaimani jaga o tini o kok sanani ang mankha. Tai ani o gana o ani okra chakra rokbo tongo, borok teibo history sio, borok baksa khobwi tono, kholobwi, khobwi. Mane, kholobwi tono mane no, abo sairi khe chwrai rok da uttejona wngno, uttejona wngnani kok ya bwle mo. Ha? Agi sikok kwrwi, dagait kwrwi, pocket mar kwrwi. Tabuk jokhon Bangladesh ni jokhon kasai phaimani pore, nini solani rang khogo. Yasidem, yasidem, yasini, yasidem sokok talango. Totrani chain sasoi talang thango. Sabo talang. Abo o illegal migrant rokno chwng jaga rwmani karonwi no tabuk sak jora Tripura o oshanti danga bo hai kheno danga nango hai se. Aboni bagwi takhuk tai bukhurok chwng sinani nangnai. Ang aswk kwbangma hachali kok sana nangliya. Tabuk je Assam o jebabe ain chaluk wngwi tongo, Tripura bo obo nungna nangnai. Tamo khe Tripura o bo haino tabuk central ni hoite truck swnamwi rohorna nangnai. Haya sala le Tiprasa o santi sompoti mwthangwi tonwi mangla. Jodi oro nini bai khalai hwnkhe, o jaga o illegal migrant no kwbangma police officer tongo. Borok kuno dino o Bangladesh rokno rohornani naigla, aboni bagwi chwng khorang baksa khe tisana nangnai takhuk tai bukhurok. Chwng aswk kok kwbangma sanani joraya, chwng uansukna nangkha. Khachongnani nangkha, chwng sio, chini o Tipra ha hwnkhe to kusung kusung raja chai thangmani, rajani amtwino tongmani 184 jon raja chajak. Raja chai thangmani bisingo tabuk hwnkhe 86 number raja khe sabo chini Sri Sri Pradyot Kishore Debbarma bo tabuk political Tipra Mothani head leader wngwi tongo. Aboni bagwi bini bisingtwi phano chwng tamo khe samung tisawi, tamo khe utsaho rwui, tamo khe chwng o chini manthaino tikhlainai, obo chwng uansukna nangnai takhuk tei bukhukrok. Tamni hinkhe abo chwng tini ang CPM se, ang Congress se hinwi nai tongkha hinkhe le, kunu thing, kunu somoyo bastoboyon wngla. Kunu dino bastoboyon wngla. Tini sanani thana khe bang bang nongni mokol bwswk tongo. Jompui Jola o illegal rok agi biraj khai tongmani, ai illegal rokno rwgwi rohorkha. Tini khe abo ka rwngnai rok da bazar o khai tongkha Jompui Jola, Takarjala ka illegal rwngnai rok da, lwkhlai rohornai rok da jaga dokhol khai tongkha. Nwng Tiprasa no khaikhe na bwle, nwng CPM no khaikhe na bwle, tini tangni logi rimeo. O neta rok, o neta rok biyang tang. Phaidi bwswkango, tai bisi din kwrwi kha hai se, vote sanani bagwi phainai, tai bisi din kwrwi, norokni jora, norok aphuru sai manano, chini borok, chini borok bwswk jora bwkha bisingo hoki chokma hai, hoki hai wngwi cholok cholok wngwi tongkha sai tama, sarakya, saimaya, kiriwi, Gandhi bazaro, rwkhlai rohorkha, sabo dokhol khai tong tabuk, nwng Tiprasa no khai tong na le, nwng CPM no khai na bwla ro, nwng Congress no khai na bwle. Phari, o illegal migrant rokno rwkhlainani bagwi, jotto baksa khe khorang tisanani bagwi, ang jottoni thani koyo. Jodi, bwswkango jodi nongkhorya hwnkhe, chini kwbangmani bipod tongo, chwng khorang ma tisanai. Tini ang hai borokno onatho case rwui borok jail o saja rwi mano. Tangwi khorang tisalaiya chwng. Political phaidani bagwi chwng hai borokno butharwi mano, romwi jail o chobwi mano. Nugwi tongo. Chwng khorang tisalaiyani bagwi kubuino kubuino ma sanai, tatalo tatalo ma sanai. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok kubui sanani kirinani kok kwrwi. Chini chwrairokni chini bobisotno chwng sai kwlangna nangnai chini laibuma chini history no. Chwng tai o je illegal babe je ADC area o jaga bumung khai tongkha. Wanjwi rok abo chwng masa man jachai khainai kwrwi hai se. Ako borok no tabuk o horni chosma se salo thubo khe ba salno sal se nukliya borok hor se wngwi tong sio hai se. Aboni bagwi no borok abono siya hai se. Tabuk nai nai di o Bisramganj no duita tinta jaga tongo. Tabuk o jaga Bisramganj hati. O Lenglama hati abo samni jaga tongmani. Obo samni jaga tongmani. Tiprasani jaga tongmani. Aro thik sudu wansani simi da business khainani bagwi rikhna. Nini Tiprasa khe aro business khaimaya da? Ha? Nini Tiprasa. Tiprasa rok business khainani jaga maya da? Mana ma? Maya. Hospital jaga, abo hospital rogi nainani bagwi dan rwmani jaga. Aro sabo illegal babe sabo jaga dokhol khai tongkha. A chosma horni chosma thumnai rok nukya da? Toisulo thangdi. Kagoj naidi bwswk rwkha. Tabuk naina de, o Bisramganj school, obo samni jaga tongmani, Tiprasani jaga tongmani, tamni bagwi rwkha? Obo nono nok tangwi tongnani bagwi riya. Nono oro nukhung gisti khai tongnani bagwi riya. Chwrai rokno porinani lekha phwrwngnani bagwi rwmani jaga. O jaga illegal babe kwbangma jaga dokhol khai tongkha. Ha? O chosma kosom thumnai nukya da? Taratari nongkhorwi obono demarcation khaiwi sabo bwswk jora illegal babe o jaga jaga dokhol khalai tongkha, obono khorang tisanani wngthung. Wngya hwnkhe bwswkang tai kwrwikha tai 6-7 mas tongsio phaidi oro vote san painani. Jonogon jotono baksa khe khorang tisana nangnai. Norok ready tongna le? Norok ready tong? Norok ready tongna le? Siklarok. Norok de chini boboisok, chini half century laikha, norok no tabuk si. Aboni bagwi o kubui kothoma rokno sinani hwnkhe mo hai khe ya phade, taibo tongo kahini, chini laibuma tongo, chini history tongo, chini thani na phaidi, chini bura rok boyos korma kirijagwi sarakya, tobo phano ang thaisa thaini kokma saka, dolimani karonwi. Tangwi hingka khe illegal migrant no phaimani karone Tipra hao danga nango hingka khe uansugwi naila. Yang khe saka a danga o uansa butharjak hinwi yala Tiprasa mang se butharjak sio, Tiprasa mang se nok tisajak sio, nok sokjak sio. Central ni post phaiya khe chwng komorwi thangkha bwle. Aboni bagwi tabuk bo haino chwng omono dabi chwng ma khainai, khorang ma tisanai se. Central ni direct force rohornani tongo illegal migrant rokno rohornani bagwi. Wngya hwnkhe chini choba aswk bai tongla, chini choba aswk bai da thangnai, chini choba aswk bai thanglak na bwle. Chwng bwswkango nangkha hwnkhe jottono nogo khoroksa nongkhorwi nangkhe hortal chwng ma khainai lama mwthangna nangnai. Aswk jora twi sawino ani kokno orono mwthangkha. Jottono khulumbai khe hambai.